Hver er þín svona viðbrögð eftir þennan fund? Ég held að mín viðbrögð séu þau að þetta var mörguleiti upplýsandi fundur. Komur margar góðar athugasemdir frá bæjarbúum. Sumt skýrðist og annað er svona ennþá og reiki og þeir eru að hefja þetta ferli og þetta er svona kannski fyrsti punkturinn í því. Það sem að snýr aftur móti að bæjarstjórn, það kom nú spurningar varandi það hér og ástæði að taka það sérstaklega fram að skipulagsvaldið liggur hjá sveitarfélaginu og þetta er fordæmileg staða sem við stöndum fram fyrir og ég held að allir flokkar og þá sérilagi meirihlutin mun auðvitað skoða hvaða aðkomu bærin getur haft varandi deiliskipulagsmálin. Það er búið að senda inn spurningar til skipulagsstofnunar varandi það hvar við stöndum. Mér langar líka að minna á það að Friðjón Einarsson sem er formaður bæjarráðs spurði sérstaklega um það hvort að menn ætluðu sér að hunsa vilja íbúana í svona ferli og við höfum rætt það og hérna, það kom fram á held ég þar síðasta bæjarstjórnarfundi að það eru þetta vilji okkar að bæjarbúar komi sem mest að ferlinu og helst hafi eitthvað um það að segja í íbúakosningu. Svona miðað við þessa kynningu á málefninu og hvað er í pípunum og þá spyrir maður ykkur í bæjarstjórn. Eru þið í einhverju stöðu í rauninni til þessa mótmála? Það kom skýrilega fram eða berlega fram fyrir kosningarnar að það virðist vera mikill bæjarstjórn í heild sem virðist bara vera hreinlega andvígis, en er það ekki bara seint? Ég held að okkar persónulega skoðun sé svo að við erum á móti í mengandi stóri í Helguvík og sama á við að ég þora fullra stóran hluta bæjarbúa og ef við búum í samfélagi þar sem að það er ekki hægt að taka mark á því, nú, þá þurfum við þetta bara að fara að endurskoða lýðræði í landinu, þá þurfum við að fara að svara stærri spurningum heldur en það og bærin hefur skipulagsvaldið og við erum að leiða til þess að aðkoma bæjarbúa geti verið tryggð og það, við komum í ljós hvernig okkur gengum með það, en það er okkar vilji. Ég held að það skipti samt miklu máli að menn átti sig á því að við þurfum að við getum ekki fara á svifi lögin, þannig að það þarf að skoða þetta vel. En ég hef fulla trú á því að við náum einhverju eðlilegri lendingu í því. Sama skapi er verið að tala um mikla framtíðar tekjur fyrir höfnina, þannig að þetta er, og það spilar inn í framtíðar fjármál Reykjanesbæjar og áætlanir hvað það varðar, aðlögunar áætlun. Þetta er ekki auðvelt málirun fyrir ykkur í bæjarstjórninni? Nei, það náttúrulega var gert ráð fyrir þessu fé í rekstraráætlun hafnarinnar og í dag hefur það fjármagn sem átt að koma inn af starfsemi í Unit Silicon verið tekið út úr okkar plönum. Ekki ástæði til að hafa það þar inni. Nú, það var auðvitað engin launung að þetta voru verulega tekjur sem áttu að koma inn. En með góðri fjárhagsstjórn og endurskipulagningu þá hefur nokkur gengið þokkalega ná utanum fjármálinn samt sem áður. Og ég myndist nú á það á bæjarstjórnarfundinum að menn voru að bíða eftir fjármagni frá þessum verksmiðum í hartnær 10 ár sem að koma aldrei, en samt gekk okkur nú svona þólanlega að halda hér gangandi bæjarstarfseminni. Og síðan meðum ekki gleyma því að það eru gríðarlega sóknarfæri varandi hafsagnarstarfsemi í dag og meiri hlutin er að setja nýja nefnd á lækirnar til þess að reyna að skoða það meðal annars, markaðs atvinnu og ferðamála nefnd sem hún sinna því. Þannig að ef við horfum bara á það sem höfnin er að gera, taka þátt í félögum sem að hafa það markmið að laða til að mynda skemmtifélagsskip inn í hafnir. Það eru lóðir sem eru þarna á þessu svæði sem ég er samfærum að eru eftirsóknarverðar. Þannig að ég vonast til þess að nú ef það fer þannig að þessi kísilver hef ég ekki starfsemi, þá munum við auðvitað einfallega að leita annara leiða til þess að tryggja rekstur hafnarinnar til framtíðar. Það eru okkar hlutverk og við munum ekkert skora stundat í. En svona miðað við þeirra áallanir, þeir tala hér marga miljarða framkvæmdir og annað og svona með þeirra sérfræðinga og annað þá spyrir maður sig, þeir eru bara að fara að halda áfram, það er ekkert að fara að stoppa þetta. Ég held að það sé eðlilegt að menn reyna að gæta sinna hagsmuna, fjárhagslegu hagsmuna.
það alveg rétt hjá stjórnarformannum að það búið að moka í þetta 20 milljörðum króna. Ég náttúrulega velti fyrir mér hvar stæðu við íbúar í Reykjanesbæ í dag ef einhver hefði komið og sett 20 milljarða króna hér í atvinnuuppbyggingu í sveitarfélaginu. Mér svona grunar að við stæðum alltaf mun betur heldur við gerum í dag. Þannig að ég held að þetta sé bara erfitt ferli og auðvitað gæta þeir sinna hagsmuna. Við munum reyna að gæta hagsmuna bæjarbúa og það það sem stendur upp úr. Og við viljum auðvitað náttúrulega bara að svona skila ferlinu í þann farveg að við getum búið hér áfram í sátt og samlyndi og það það sem stendur upp úr.